Baho umwaka hakala na mama imwe mwanage Nyachende atangikwe manjenjele. Manjenjele kakala yomulonda hani mami yake, na mami yake kamulonda hani mwanage. Kwa hivyo akala kwa deno na tindiwalo kulu. Manjenjele kakala usangana vibalua mladi mami yake aje, yavale na chila che. Na hivyo iwile mnaukala kwao kose. Mami yake kadenhelela hani. Siku dimwe manjenjele kauzigwa na mulume. Lo, mami yake kapata lusoyoyo. Kwa via kakala mwanage Nyachende wailondile hani. Mwanaija kasoligwa kutali chidogo na ukae yao. Manjenjele kakala kuzengele mbali hamzimize mami yake. Lusita chidogo kufosa. Manjenjele kakala yomgalila mami yake vitumetume. Fana vivu vya kuja na viwalo vya kuyawala na vimwenga. Manjenjele kasangana hivyo chila lusita luguhi kufosa. Siku dimwe manjenjele kagaliligwa mtumio wa ndilo kuwa mwanage kadanganika. Mama ija kalila hani kwa via kakala mwanage Nyachende. Basi kahita kuna indilo hiyo mabahu kabwela ukae kwa lusoyoyo mkulu. Mama ino kakala yolila chila dihaswa kuno kolonga. Nani yolonga manjenjele, niye noja choni manjenjele, novala choni manjenjele, nokala bilihi manjenjele. Mwanage kamwizila kamulongela. Mama, sekeulile koni hashida niye. Basi mama ija kasagula yengile mnyumba na yeye kaikoma. Baho ukala uhelelo wa ugema wake.